Hi guys, ako silo gídung oino eta resort lopé. So kumrígsudung ngok anu video sopé. So guys, kato. Guys, welcome to Sport Eco Resort Adventure. Guys, sokké garak sé jitu niki nolum léngkan duné, sé hoise mane arin létak na, sé photo na, sé okokkom nolu kabek dun, édémé nolu olo arangol kabegye. Guys, kato udduk kapo kapo no, wow. Hey guys, zip line dé. Odokké kapiyen aru video monaiba duk time né panggumang, so ngosin duty gípak dakku, émdaggom sin silo time ko pata kampila kangkapé gídung. Kato udduk kayum kayum mona mane arin létak. Kangkito. Volleyball keli kodung odokké sokké gar guys kato. Sokké gela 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 tul kabeng namdé guys zip line tolokké. Bolopé. Bolopé. Bango gil léngkandung. Kato talé ngolokké kapo idak ji. Kato talé sokké sékké dé kangkandak. Guys, odokké dé nolu pukuri kaikdung, pukuri dé guys kan ongodu. Kato, odokké guys, ele doko tengko kiri dé bona. Adang katul gíto, odokké sé zip line so stop kowe, odokké tulukké tulu unnata, tolokké dai dak, so stop dak. এইটোৱে আৰু। So, ভাল লাগে guys. Odokké guys, bulu koka keli kowe kato. Aipé kayo morak. So, ao mangko gíbo gela, kelio mogel kamano lungkandak. Odokké olo bulu kinné tani sin keli larak. Odokké édé cricket keliko. Arado cricket keli larak, football sin keli larak. So, dong katil gíto. Kangkap keli lang. Ikita. Cricket player. Tengoluk boss dé. Sok boss abu. Channel dém subscribe toké. Ayo ko lumo lumo lupa lagdung. Kami game ai. मला फोन आलता आता, दोन वेळा आलता, मी उचललाच नाही. Odokké guys, logote ekon dangor pukuri dung, so ngodung kato. Bol, tekko ngodung. Kato dik bottorak je pukuri sé. Kai kai na ngosin dung. Moja. Odokké so bulu jikunu meeting siting okai ko bulu, alosona kosin dung. Odokké sé odokké dolung ko dung, dolung mane ipu yumrang ko dung. Sé yumrang sém kato dung ngoluk dolu to mapang kanggo, kangkito dibang mang kangke mangai. Odokké guys, video sém besi arai moge mabong. So, sogge agom ako ludubong video sogge adai yabong guys. Ngok channel ém please subscribe to. Boating. Bye bye.